Ja eks see eskaleerus ju ka lõpuks selle mootorsaega, kus, et okei, tahad lahutus, sain sinu pooleks, sain asjad pooleks ja see on sinu lahutus siis. See oli see, et kus ma esimest korda tundsin, et nüüd ikkagi ma pean ilmselt kutsuma 112, kuni sinnamaani ma tundsin, et mul on ka teatud enesekaitseoskused ja ma olen ju seda PPA-s õppinud ja ma olen ju politseiametnik. Et mis siis, et jõuproportsioonid ei ole võib-olla võrdsed, aga midagi ikka ära vähenan. Aga tollel hetkel ma tundsin, et nüüd mootorsae vastu ega ei vähena küll enam ja siit saab ikkagi minu oskus ja jõud ka otsa. Te kuulate podcasti Presidendi sõna. Mina olen podcasti toimetaja Mattias Tammet ja minuga koos on stuudios Kersti Kaljulaid. Lähisuhte vägivallast on keeruline rääkida. Paljudel eri põhjustel, millest me siin saates ka kohe rääkima hakkame. Aga tegelikult on ka termin ise veidi kohmakas. Ta on bürokraatlik, mitte eriti värvikas ja kõige tipuks on teda jube keeruline hääldada. LSV konverents on lihtsam öelda, sest kui sa ütled lähisuhte vägivalla konverents, siis seal tekib see kahetine mõte, et kas saab peksa või kaitstakse, vaata. Eesti keeles on nii imelik see sõnavara, et lähisuhte vägivalla festival. Tegelen lähisuhte vägivallaga, eks. Mida me propageerime siis, et kas seda peksa saamist ja see alati, kui ma ise ka räägin, siis tekib see, et oota, millest sa nüüd räägid, et kas me propageerime peksa saamist või siis me räägime sellest teemast laiemalt. Aga kui sa ütled lähisuhte vägivalla vastane võitlus, kõigil on keel sõlmes. Aga okei, see ei ole foneetika podcast. Räägime otse. Päris paljud Eesti inimesed tulevad hommikul tööle nii, et nad on saanud eelmisel õhtul või ka öösel kodus peksa. Selles podcastis räägime, kuidas lähisuhte vägivald meie kõikide elu mõjutab, aga eriti ka sellest, kuidas me saaksime ohvreid aidata. Statistikaameti uuringu järgi on 41% Eesti naistest kogenud lähisuhte vägivalda. Politsei registreeris eelmisel aastal üle 3000 perevägivalla kuriteo ja 46% kõikidest vägivalla kuritegudest olid perevägivalla kuriteod. Naiste tugikeskustesse pöördub igal aastal umbes 2000 ohvrit. Sel aastal on vägivaldses lähisuhtes tapetud 7 inimest. Seejuures on veider, et statistikat on päris keeruline leida. Erinevate organisatsioonide info vahel on lahkhelid või on info täitsa puudu. Et asja veel keerulisemaks teha, siis märgime kohe ära, et registreeritud lähisuhte vägivalla statistika on väga kaugel sellest, mis tegelikult toimub. Lähisuhte vägivald on peitkuritegu, mida on enamasti väga raske avastada, rääkimata kohtulikust tõestamisest. Muuhulgas ka seepärast, et tihti ei taha ohvrid ise probleemist rääkida või isegi abi otsida. Aga mõnikord tahavad. Saate esimene külaline on Lenne Endov, keda te juba ka kuulsite. Ta on ellujääja ja ta aitab täna ise neid ohvreid, kes veel vägivaldsest süsteemist välja ei ole saanud. Ta teab, kui raske on abi otsida ja kui raske on välja murda. Ma pean nüüd korraks mõtlema. Suhe oli 13 aastat, sellest väljumine 2 aastat. Väljumine selles mõttes 2 aastat, et siis see terror, mis mind hakkas saatma, kestis tegelikult 2 aastat ja selle terroriga ikkagi lõpuks see lause, mis ma ütlesin, et tapke mind ära, siis tegelikult ikka tapeti ära ka. Et ega minust midagi suht järgi ei jäänud ja ma pidin ikkagi täiesti sinna raku juure tasandile ära kukkuma, et sellest lõpuks siis hakata toibuma. Sa olid vaimselt nii läbi, et sa ei suutnud sealt edasi minna. See vägivald oli füüsiline ka, mitte ainult siis ähvardused ja vaimne. Ma ütleks, et ta pigem oli vaimne, aga mööbel lendas, mootorsaag tõmmati käima. Ma ei oska nüüd täpselt teda liigitada, kas sellist tõuklemist ja mootorsaega... No ei, see on ikka väga, väga räige. Mulle tundub, et ta ikkagi on natukene vaimsest väljapoole tulev, aga samas mul ju siin ikka ei olnud.
okei. Eks, et kuidas me siis liigitame seda? Jah, aga kuidas see abi otsimine, see esimene ja see teine kord, kuidas see, hakkame algusest peale, et kui sa tulid sellest suhtest välja, see esimene kord sa tõenäoliselt lihtsalt panid ukse kinni, võtsid lapse kaasa? Esimene kord mul õnnestus, kuna me elasime minu pinna peal, õnnestus kuidagi nii, et mul õnnestus ta uksest välja suunata. Ja see vägivald jäi siis nagu minu kodu ukse taha, aga samas toimus siis nii-öelda telefonitsi ja teist pidi edasi, kuniks ma lubasin tal koju tagasi tulla. Teine kord oli samamoodi, aga kolmas kord ma ei saanud teda enam oma koduksest välja. Ja kolmas kord siis oligi tegelikult, see oligi see, mis kestis kõige kauem, võib-olla ka sellepärast, et ma ju tegelikult olin enda sees jõudnud otsusele, et ma enam ei taha, tapke mind ära, ma ei ole nõus sellele enam alluma ja võib-olla sellepärast ta kestis ka kõige kauemini, sest 2 korda oli ju töötanud see, et ma saan koju tagasi. Ja see suhe läheb edasi. Ja 3. kord miskipärast mitte midagi enam ei töötanud. See on minu arutlus, ma täpselt ju ei tea, mis tema peas toimub tegelikult. Aga see esimene ja teine kord, kas sa otsisid abi ka, kas sa pöördusid politseisse, kas sa kasutasid mingisugust naiste tugikeskuse teenust? Esimene ja teine kord ei pöördunud, sellepärast, et ma ise tagantjärgi analüüsides arvan, et mu sisemine ressurss oli tegelikult tollel hetkel veel üsna tugev ja ma suutsin veel ise aru saada ja orienteeruda tegelikult. Et sul ei ole abi vaja üldse? Ma sellel hetkel tundsin, et ma saan hakkama, ma ei vaja abi, aga 3. kord, kui see sisemine ressurss ikkagi oli täielikult ammendunud, siis ma mingil hetkel sain aru, et üksi siit kuidagi tervelt välja ei tule, et mul on vaja abi, aga see oligi üks keerulisemaid hetki mu elus, sest tollel hetkel ma ei saanudki aru, kus on abi, mis on see abi ja kes siis mind tegelikult aitab. Sa ütlesid, et sul veel energiat oli ja pärast ei olnud, eks ole, aga iroonilisel kombel abi otsimine ise ju nõuab energiat. Absoluutselt nõuab ja see orienteerumine selles, et kes mind siis ja kuidas aidata saab, sest kui ma nüüd kirjeldan seda, et mis olukorras ma tolleks hetkeks olin, siis ma ei suutnud ju enam mitte millestki aru saada, sest mu kuidagi see mina oli hävitatud, mind ju igal päeval mingit viisi jälitati, ma ju ei saanud aru, kuidas, sest minu sõnu teati, kus ma käin, mida ma ütlen, ma läksin tööle, tollel hetkel töötasin. Käisid tööl, viisid laste elu nagu toimis edasi, aga näiteks ennem tööle minekut ma ju enam oma nutitelefon üldse ei saanud kasutada, sest ma ei saanud aru, millega mind jälitatakse, kas läbi meili, läbi telefoni, autos on midagi, kuidas on teada kõik, mis ma räägin, kus ma käin, et see ajab nagu peast natukene hulluks, sest keegi ei oska mulle ka selgitada ja keegi ei oska, ma hakkasin ise otsima, et kuidas ma saan tuvastada seda või kuidas ma saan seda takistada, et ma saaksin oma privaatsuse tagasi, sest see tundub, et see on nagu minu privaatsuse vargus, mitte et ma tahaks teha midagi nii, et teine pool ei tea, vaid ma tahaks seda teha nii, et ma ei pea koju minnes, et miks sa seal käisid või kui ma lähen kogemata teisele aadressile, siis anda aru, aga miks sa nüüd hoopis seal käisid, sa ütlesid, et sa lähed sinna hoopis, et ma pean kogu aeg läbi mõtlema neid samme ja see nagu tundubki, et jätab mulle mulje, et issand, äkki ma teengi midagi valesti või äkki ma räägingi kellegiga valesti või hakkab niisugune enda peas, kuidagi tekib niisugune tohutu segadus. Ja kui ma tollel hetkel ikkagi lõpetasin selle Sisekaitseakadeemia ju lõpuks ära ja vahetasid siis ka töökohta? Ja vahetasin töökohta, läksingi politseinikuna tööle, siis ma ju lõpuks tööle minnes telefonid jätsin koju laua peale, akud kõik lahti kakutud, sest ma ei saanud lubada seda, et ma lähen tööle ja kogu minu tööjutt ka jookseb kuskile kellegile kõrvu, see on ju konfidentsiaalne, mis ma seal teen, et juba siit tekib error, et issand jumal, et mida ma üldse sellises olukorras tööl, kuidas ma tohin minna, kas ma tohin oma telefoni üldse kaasa võtta, kui ma tegelikult ei saa ka aru, kas mind jälitatakse või ei jälitata või kuidas mind pealt kuulatakse. Aga enne sa töötasid kusagil mujal ja kui sa hakkasid otsima, sa arvasid nende esimesed 2 korda, et sa saad nagu hakkama, kas tollel ajal näiteks sinu töökaaslased teadsid, mis olukord sul kodus valitseb? Siis sa ei töötanud veel politseis, vaid kuskil mujal, eks ju? Või nad ei teadnud?
tegelikult ei teadnud ja kui üldse mõelda seda võrgustikku, kes minu ümber tollel hetkel olid, siis ega sellest, mis minuga toimus, teadis vist ainult üks sõbranna. Sest see ongi niisugune keeruline teema, et kuidas ma räägin ja tekib häbitunne, et kuidas ma ei saa siis oma eluga hakkama ja kuidas ma võib-olla inimesed hakkavad sind hindama, et noh, ise võib-olla oled selline mis iganes, milline ja siis miks sa siis ära ei tule, miks sa siis ära ei lähe, et sa tahtsid neid küsimusi? Jah, see on nagu väga keeruline ja ega kuna mu elu tolleks hetkeks oli ka üsna niimoodi, et mul ei olnudki enam sõpru. Ja mul oli ka see küsimus, et kas sõbrad üldse nagu võrgustik kaob ära, sest sa ei lähe enam välja ja noh, erinevatel põhjustel, sest sa pead kodus lapsega tegelema või sa pead kodus koristama või sinu ülesanne on ikkagi süüa teha ja lapse eest hoolitseda, et kuhu sa lähed ja kui ma ühel hetkel avastasin, et mulle tegelikult on sport eluaeg aeg meeldinud, et kui kõik mu hobid on kadunud ja kõik mu unistused on kadunud, siis nagu, kes sa oled üldse inimesena? Sa vajusid nagu sinna sohu märkamatult sisse ja sa ei rääkinud ka, polnudki enam õieti kellelegi rääkida. Polnudki enam kellelegi rääkida ja ega see üks sõbranna ka, kes oli, ega lõpuks temalegi ju ei rääkinud kõike. Et kui ma olen siin tagantjärgi oma lugu avanud, siis on ka see sõbranna öelnud, et Lenne, miks sa ei rääkinud. Aga ma isegi ei oska öelda, miks see nii on, aga sa nagu vajudki kuskile. Väga hea kirjeldus oli, et vajud sohu ära, silmad jäävad üksi paistma sealt seest ja tunnedki, et ma olen uppunud ja siis ongi see, et kas ma nüüd hakkan üritama siit sohust nagu välja suplema ja siplema, et tahaks ikka, et mul rohkem kui silmad paistavad soost välja ja tahaks ikkagi oma elule uued eesmärgid seada ja tahaks lõpetada ära selle, sest see ei ole see elu, mida ma endale tahan. Aga kas sa siis ei teadnud sellel ajal, et meil on olemas lähenemiskeelud ja meil on olemas tugikeskused ja ma ei tea, kas see näiteks, või kuidas su lapsel läks lasteaias või koolis, et kas seal ei tulnud jutuks need asjad, ma ei tea, võib-olla laps ka ei olnud maailma kõige õnnelikum sellel ajajärgul, et kas seal keegi ei küsinud või ei märganud, et Lenne, et on teil ikka kodus kõik hästi? Ei küsinud. Ei küsinud, jah. Ja kui see on hea küsimus, ma seda poolt ei ole nii tugevalt analüüsinud, aga võib-olla see ei paistnud siis nii välja, sest ega siukene tugev naerataja olen ma eluaeg olnud ja kõike selle naeratuse taha ära peita on väga lihtne. Aga lõpuks siis, kui see lõppstaadium oli, siis see enam nii lihtne ei olnud, et siis ikkagi see naerakas vahetuma juba pisaratega. Ja tööle minnes ka seisan pikas pimedas koridoris, sest vanas PPA majas oli pikk pime koridor ja kinnised uksed ja nutad seal üksinda ja mõtledki, et kus ukse taga on see, et kas ma lähen räägin uurijaga või kas kellega ma pean minema rääkima, et see olukord muuta, et tuleks pööre minu loosse, et ma enam ei peaks kartma, kes on see, kes saab mind aidata, aga pea on tühi. Mul läksid praegu silmad märjaks selle jutu peale. Et see on nagu see ja nii ma lõpuks tööl käisin. Ja kas juures vaatasin ju selles mõttes veel eriti, mida siis, ütleme, sina ei saanud sellega hakkama, kellel sul tõenäoliselt selles koridoris oli mõni uks, mis oleks, nagu kui sa oleks käinud läbi 3, 4, 5 ust, eks ju, äkki oleks olnud see abi, sest et sa põhimõtteliselt pöördusid igal hommikul politseisse. Sest sa töötasid seal, on ju. Aga nüüd need naised, kelle jaoks ju ka, ega tavalise inimese arusaam sellest, mis on politsei, on üsna nõrk ja ta kindlasti on lootnud oma elu nii ära elada, et politsei, kohus, prokuratuur, et need sõnad jäävad tema jaoks nagu abstraktseks, on ju. Ja ta peab ka minema sinna politseimaja uksest sisse, hea küll, võib-olla sealt helgemast kohast, kui see pikk pime koridor, eks ju seal, aga ikkagi ta peab ka nagu selle julguse leidma ja isegi sa, eks ju, kes sa seal töötasid, ei leidnud seda, et see on hästi iseloomulik sellele olukorrale, kuhu sa oled vajunud, on ju. Ja see ohvri, nüüd ma nimetasin ennast ohvriks kohe jooksvalt, et sellel hetkel, kus ma tolles hetkes oli, see on see, mida ma siis iseloomistasin, et mu ressurss oli täielikult otsas tegelikult, et mul
siis ma ei suutnudki enam üldse selgelt enam mõelda, ma ei suutnud enam aru saadagi, kes mind aitab, kas abi on üldse olemas, ma ei suutnud aru saada, kas ma tegelikult vajan psühholoogilist abi, kas ma vajan juriidilist abi, kas ma vajan füüsilist abi, mitte millestki enam aru ei saa. Et peas tekib tohutu segadus ja sellel hetkel... Aga sa sellest said aru, et sina ei ole süüdi? Ma ma arvan, et ohver võib ikkagi sellel hetkel ennast ka süüdistada ja võisin ka mina süüdistada just sellest vaatest, et meil oli ju ka laps, et ma seda nii pikalt ikkagi kannatasin ja ka lapse sellesse olukorda ju sellega panin, sest temal ei olnud võimalik valida, minul oli võimalik valida, aga ma ei suutnud seda valikut teha. See süütunne on nagu arusaadav isegi, aga sa ei tundnud ennast süüdi, et sa oled selle käitumise kodus põhjustanud, et sina kuidagi oled põhjustanud selle, et sinu mees sinuga niimoodi käitub, sest sa ei ole olnud piisavalt tubli, piisavalt ei, eks ma ju üritasin ikka olla alati aga veel sa said tubli. Sellest aru, et sa ei ole süüdi või ei, tegelikult ega võib-olla ei saa, sest alati kui need süüdistused tulevad, et miks sa lähed sinna trenni või miks sa tahad sinna sõbrannaga minna kokku saama, et sul on kodus ju nii palju teha ja sul on ikkagi laps, kellest hoolitseda, sul on mees, kellest hoolitseda, et see nagu peenelt lõigatakse sind teisest maailmast ära ja kui su pidevalt saad neid süüdistusi ja etteheited, eks sa ikka hakkadki ennast ju võib-olla ka süüdi tundma, et äkki ma ei teegi piisavalt. Et hakkas ka nagu endal tekkima tunne, tekib ikka endal süütunne, et äkki ma ei teegi. Peaksingi selle, nagu praegu siin võtma täisvastutuse selle eest, et ainult minu kaasabil ju lähevad pesumasinad käima. Ja see tunne võib tekkida küll tegelikult, kui niimoodi tagantjärgi mõelda, et sulle ju kogu aeg iga päev öeldakse, et sa ei tee piisavalt ja sa üritad iga päev teha järjest rohkem ja siis eks sa tunnedki süüdi, et äkki ma ei teegi siis piisavalt ja sellepärast kõik läheb nii. Aga kui sa siis jõudsid, sa ütlesid, et sa ei teadnud, kust seda abi otsida. Kust sa lõpuks selle abi siis said? Töölt sa ei saanud seda abi. Kas sa said seda, ütleme politseist mitte kui tööst, vaid politseist või said sa seda siis kuskilt tugikeskusest ja kas see asi edenes edasi kohtusüsteemi ja kuidas see kõik see pool kulges siis? Tõstsid ukse taha, eks ole, ja hirmsad ähvardused jätkusid. Ei, see viimane kord ei suutnud enam ukse taha tõsta, sest et see kõik jäi meie ukse sisse territooriumile ja võib-olla sellepärast see oli ka väga raske toime tulla sellega ja eks see eskaleerus ju ka lõpuks selle mootorsaega, kus, et okei, tahad lahutust, sain sinu pooleks, sain asjad pooleks ja see on sinu lahutus siis. Ja sa siis ka ei kutsunud lihtsalt 112? See oli see, et kus ma esimest korda tundsin, et nüüd ikkagi ma pean ilmselt kutsuma 112, kuni sinnamaani ma tundsin, et mul on ka teatud enesekaitseoskused ja ma olen ju seda PPA-s õppinud ja ma olen ju politseiametnik. Et mis siis, et jõuproportsioonid ei ole võib-olla võrdsed, aga midagi ikka ära vähenan. Aga tollel hetkel ma tundsin, et nüüd mootorsae vastu ega ei vähena küll enam ja siit saab ikkagi minu oskus ja jõud ka otsa. Ja siis võtad telefoni ja telefon kukub maast, käed varisevad, sest hirm tekib nii suur. Ja ilmselt meie tüli oli läinud lihtsalt nii suureks, me elasime tollel ajal siis ühes paneelmajas, kus vanaema elas otse minu all, et all korteris. Ja siis see sama vanaema, kellest ma ka ennem rääkisin, tuli ülesse. Õnneks uksi on lukus, lõi ukse lahti, ütles kohe, et sina lähed välja. Et siis lükkas minu välja ja ise sinna rääkima ja 2 tundi vestlesid. Ma ei tea, millest nad täpselt vestlesid, aga kui vanaema alla tuli, ütles, et nüüd on küll nii, et sinna sina enam tagasi ei lähe. Et see, mida mina kuulsin, on väga hirmus ja sina jääd siia. Me juba rääkisime sellest, kui keeruline on seda süsteemi murda. Isegi juhul, kui sa oled ise politseinik, võib abi olla raske otsida. Räägime veidi, miks see nii olla võib. Politsei- ja piirivalveameti peadirektori Egert Belitševiga kohtume tavalise Kalevi kommivabriku asemel nii eksootilises kohas kui Keskkriminaalpolitsei juhi kabinetis. Pane lukku. Ma olin õudselt halvad küsimus, pane väljastpoolt lukku. Seda ei saa ära joosta. Ei, pane lukku ikka, jah. Aitäh, Oskar. Politseiga tahtsime rääkida 2 põhjusel. Esiteks on nad tihti lähisuhtevägivalla vastu nii-öelda esimene rinne. Nad tulevad kohale, nad näevad, nad fikseerivad vähemalt midagigi. Samas on nende võime seal kohapeal midagi ära teha tihti üsna piiratud.
aga teiseks on nad ka väga suur tööandja. Ligi 5000 töötajat, nii et üks Eesti suurim. Seega on nende vastutus laiem, muidugi ka Eesti ühiskonna ees, aga iga liigutusorganisatsiooni sees on väga suure mõjuga väga paljudele inimestele. Ega enne seda aastat ei olnud lähisuhte vägivaldaga kuskil seaduses kirjutatud ühegi sõnaga sisuliselt. Me küll rääkisime sellest, aga ei olnud ühtegi pügalat. Täna on esimene säte, mis räägib lähisuhte vägivallast, aga ma arvan, et see on see koht, kus me ei peaks peatuma, vaid me peame siit minema edasi, andma selgeid signaale ühiskonnana, et need asjad on meie jaoks taunitavad ja sellist asja ei tohiks teha. Aga ka see, et me ise kõik märkame seda, et kui ma istun omas korteris või Eestis väga paljud kodud kostavad läbi, on ju, et kuskil selle sama vägivallatse ümber on 1, 2, 3, 4, 5, 6 peret, kes kuulevad seda sama iga õhtul, aga nad ei teavita. Ja kus juures tegelikult abivajavast lapsest teavitamine on Eestis seadusejärgne kohustus, aga inimesed ei tee seda 2 sammu ja vise, et seal on üks laps, kes näeb pealt vägivalda, järelikult on ta abivajav laps, eks ole. Et tõepoolest siin on palju ka seletamist, et ma mäletan, kui PPA tegi koroona alguses selle kampaania, et anna teada, siis ikka väga paljud nägid seda, et nüüd siis kutsutakse üles peale kaebama, et küüditamise aeg on nagu tagasi, et see vastuvõtt ühiskonnas oli tõesti väga, väga halb. See on jah, ma arvan, et siin on ühiskonna teadlikkus, et kuidagi on aastakümnete viisi on kasvatud sellises ühiskonnas, kus see on peresisene asi, sedega ma ei tegele, aga see on tegelikult meie ühiskonna asi. Meil on vaja neid inimesi, et meie tuleviku põlvkonnad oleksid terved, oleksid hästi kasvanud, mida paremini läheb meie lastel, mida õnnelikumad on meie lapsed, mida tervemas keskkonnas nad kasvavad, siis meil on tulevikus seda kordades vähem tööd ja see on nagu oluline kogu ühiskonna jaoks. Kusjuures minu meelest see on ettekääne see, et meil on tohutu pieteeditunne selle suhtes, mis peredes toimub. Et kui me mõtleme iga väiksemat Eesti asulat või linna, kuule, kõik ju teavad alati, et küsimus on mugavuses tegelikult see, et on mugavam mitte teha sellest välja, et kuidas üks piirkonna politseinik, et meil on ju need politseinikud, kes töötavad piirkondades, nad on selle kogukonna liikmed, et kuidas nemad saavad nagu julgustada seda, et mitte küla vahel ainult ei räägitaks, vaid et ka keegi tuleks ja räägiks sellest politseile või peaksid nad ka ise nende signaalide peale, mida nad kindlasti ju kuulevad, olema proaktiivsed ja minema nagu uurima ja küsima, et kuidas te seda koolitust oma inimestele teete? Ja kõigepealt sellest koolitusest, et tegelikult lähisuhte vägivalla tundemärkide, traumateadliku käitumise koolitusi tegelikult me oleme viimasel ajal olulisel määral kasvatanud, et täna on kogu politsei väljaõppe raames see koolitus kümnete ja sadade tundide väärtuses sees. Kui me mõtleme seda, et ja ei piisa ainult sellest, kui saab selle koolituse siis sama esmase väljaõppe vaates, vaid tegelikult me ka püsivalt koolitame oma inimesi kogu aeg juurde koostöös Sotsiaalkindlustusametiga, koostöös Sotsiaalministeeriumiga, ohvriabiga, et seda nagu taset kogu aeg tõsta. Aga seal on ka erinevad, ega me ei saa öelda, et ka me oleme ideaalsed. Ma arvan, et meil on ka neid piirkonna politseinikke, kes ja ma arvan, et siin on nagu natuke ka selline heitumus või frustratsioon, mis on ka üks osa sellest koolitusest, kuidas hakkama saada sellega, nende tunnetega, mis sul on abiandjana. Ehk siis, kui sa tead, kui kogu kogukond teab, sa käid, räägid, üritad lahendada, aga neid tulemusi kohe ei tule, siis kui neid selliseid peresid on mitmed, siis sul ühel hetkel võib ka tekkida selline frustratsioon, et niisugune heitumuse tunne, et mida ma saan veel teha. Ja need on need kohad, kus võib-olla ka see piirkonna politseinik võib-olla hakkab mitte märkama või ühe või teise pere osas alla andma, aga need on need kohad, kus jällegi asutusena me peame selle nimel väga palju vaeva nägema, et me ei loobuks, vaid läheksime edasi nii kaua, kui see on vähegi vajalik. Ja mingis mõttes ma saan ka sellest aru, et teie ametnikud ilmselt näevad sellist lähisuhte vägivalda, mida kogu ühiskond arvab, mis ongi ainuke lähisuhte vägivald, ehk et kõik on purjus ja siis keegi andis kellelegi kere peale, eks ju, et see on ilmselt sagedasem kui mõni muu. Statistika näitab üle pooltel juhtudel on lähisuhte vägivalda seotud ka alkohol, aga ühiskonnana tervikuna
meil on, kui me vaatame erinevaid asju, kui me vaatame neid väljakutsed, kui palju meil on alkoholiga seotud väljakutsed, kui palju üle poolte lähisuhtevägivalla juhtumitega on seotud alkoholiga, me vaatame joobes juhtimisi, on ju, aga kui palju me tegelikult räägime riigina sellest, et millised mõjud on alkoholil meie nagu ühiskonna tervisele, siis ma arvan, et selle samas mahus sellega ei tegele. Ja kusjuures ma hakkasin ka just mõtlema selle peale, et üle poole on seotud alkoholiga nendest väljakutsetest. Kui palju on Eestis üldse peresid, kes suvalisel õhtusel hetkel, kus nagu mõlemad osapooled ongi kained suvalisel õhtul, sest vaadates meie rahva alkoholi tarbimist, siis ütleme, see on meie elustiili osa muidugi. Aga ma saan aru, et loomulikult on politseiametnikul lihtsam reageerida ka traumatundlikult, kui ta läheb sinna koju ja selgelt on näha, et üks osapool on olnud teise suhtes füüsiliselt vägivaldne, kõik on kained, eks ole, selline rafineeritum kaasus. Aga kas te saate ka selliseid väljakutseid, kus üldse keegi peksa ei ole saanud, kus on lihtsalt jõhker majandusvägivald, vabaduste piiramine või need juhtumid jõuavad teieni harvem? Need juhtumid on ikkagi meie jaoks harvad. Ehk siis, et kuskil see ikkagi on, kas inimene, sest väga paljudel juhtudel on see, kus inimene ise teavitab, ohver ise teavitab häirekeskust, on sellised, kus teavitatakse sõprade, sugulaste, tuttavate poolt, aga ikkagi seda vaimse vägivalla poolt, seda peidetud perevägivalda, neid juhtumid on vähem ja ega me siin ei ole ka nagu utoopiasse laskuvad ja arvame, et täna kõik need juhtumid, millest me teavitatud saame, et see on kogu Eesti perevägivald. Ma arvan, et väga palju on sellised, kus meid ei teavitata. Aga kas te menetlete? Kui keegi tuleb, ütleb, et tal on selline ahistav olukord, kas te menetlete või saadate need lihtsalt sotsiaalkindlustusametisse? Meie jaoks iga selline siis pere või lähisuhte vägivalla juhtum on prioriteet. Me alustame alati, isegi kui pärast sellest, näiteks kui me peame alustama kriminaalmenetlust, isegi kui siis paragrahvist pärast midagi hiljem välja ei tule, siis see ei ole oma meie jaoks tähtsust, vaid me tegelikult need andmed kogume, seda menetlust alustame alati igal juhul, sest sealt võib kooruda mida iganes veel välja. Aga kui palju teil on nagu seda, kui te nüüd siin arutate omavahel, kuidas teie näiteks LSV-alase töö tulemused on, kui palju on nagu seda, kus te tunnete, et te olete selle asja nagu ära menetlenud, teile tundub, et siin on nagu ütleme piisavalt põhjust, et minna ka kohtusse ja siis tuleb kohtust ikkagi see õigeks mõistev otsus, ehk et see kaasus ikkagi ei ole läbinud seda kõige kõrgema astme ütleme kvaliteedinõudeid, mis puudutab nagu tõendeid, ehk et keegi on peksa küll saanud, aga ei ole veenvalt tõestatud, et sai just selle inimese käest, ta kas ise ütleb või ta ei ütle seda või isegi kui ta seda ise ütleb, teine pool eitab, tunnistajaid ei ole, et kohtul ongi keeruline teha siis süüdimõistvat otsust, et kuidas te nagu siis käitute, tunnete ja kas te ka siis suudate ikkagi nagu ohvrile öelda, et sinul on ikkagi abi olemas, kuigi võib-olla see kõige kõrgemat tõendusläve ei suudetud nagu ületada. Kuidas see osa teil töötab? Jaa, ega selles mõttes, et see ohvri jaoks on see abi jätkuvalt saadav, kui ta on ohvriks langenud. Aga nüüd, mis puudutab sellest, et sa teinud suure töö ära ja läinud kõige siis selle menetlusega kohtusse ja kohtus tuleb siis selle vägivallatse jaoks õigeks mõistev otsus, siis ma arvan, et see on ka üks asi, mis täna ikkagi nagu inimestes tekitab seda frustratsiooni. Politseinikul meile meeldib asju lahendada. Ja see tekitab ka sellist jõuetust, et kui sa oled saanud nii kaugele, et sa oled ohvri saanud võib-olla selle pere juurest või selle vägivallatse juurest ära, sa oled saanud menetluse, sa näed, et seal on tegelikult päriselt ka taga siis kuritegu ja sa lähed kohtusse ja kohtus sageli, mis meil tänapäeval on juhtunud meie kohtumenetluste raames, et tegeletakse tehniliste detailidega. Ja see tekitab ka sellist jõuetust, et see hetk, kui sa oled näiteks kohtusaalis ja näed pealt seda, kuidas kõik teavad, mis toimus. Ehk siis, et tema oli vägivallatse, tema oli ohver, kõik teavad kohtusaalis seda, aga tegeletakse sellega, et kas kuskil mõni tehniline detail oli puudu või kellegi ütlused on vormistatud ühel või teisel viisil, siis see tekitab lõpuks frustratsiooni ja ma arvan, et see tekitab heitumust ka selles ohvris. Ehk siis, et see on see küsimus, et
ma olen arvanud, et ma olen ohver, aga näete, Eesti Vabariigi kohus ka ütleb, et tegelikult ei ole midagi valesti, et kas ma äkki ise mõtlen välja neid asju, on ju. Ja see on, ma arvan, et on niisugune väga halb asi ja see ei ole tegelikult selline tendents ei ole ainult lähisuhtevägivaldades, vaid me näeme seda ka muudes kohtuasjades, kus selle tõendumiskoormisega on mindud nii kaugele, et sageli need kohtuasjad arutatakse hoopis millegi muu üle kui selle üle, mis see tegu oli. Me oleme läinud kogu aeg aina kaugemale, eks, et see on natukene selline sündroom, et me ise tekitame seda keerulisust endale juurde, eks, et ühel ajal ütleme, et vaadake, aga nüüd oli siit see lause puudu või et siin peaks olema veel need põhjendused reana kirjas, siis kui järgmine kord need põhjendused sinna pannakse, siis avab uue akna, eks, et kas põhjendus peaks olema veel põhjalikum või mitte, et varasema võib-olla ühe lause asemel on meil 4 aasta pärast 5 lehekülge teksti. Üks tavaline kohtusaal on muidugi iga helitehniku unistus. Kõrged, karged seinad ja laed, õues kolisevad trammid. Tervist, mina olen Liina Naaber-Kivisoo. Tere. Aga samas annab see asukoht ka vestlusele mingi teistsuguse tähenduse või värvi. No ja eks ole ka meie Tartu maantee kontor endine kohtumaja. Jah, meil on kartser ka seal, vaata seal taga mingi 6. Seda ei ole renoveeritud, sest seda ei ole kellelgi vaja. Sinna saab asju panna, jalgrattakartseri ja suusakartseri. Liina Naaber-Kivisoo on Viru maakohtu esimees. Kohus on alati selles diskussioonis veidi keerulises olukorras, sest mingis mõttes püüdlevad nad ju alati nii-öelda lihtsalt selle poole, et seadust järgitaks võimalikult täpselt. Samas võib seda sama öelda ka riikide kohta nagu Taani ja Ühendkuningriik, kus kohtumenetlus on ohvrile märksa vähem traumeeriv. Kriminaalmenetluses on tihti ikkagi see, et mis on erinevad, ongi need tõendid. Et seal ikkagi riik peab koguma need tõendid ja jõudma selleni, et see süü on ikkagi tõesti hästi ära tõendatud. Ja tihtipeale seal ka ikkagi jõutakse mingil määral kokkuleppele, mis võib-olla siis siin ei ole alati see, mida oma südames soovib see ohver. Võib-olla seal leitakse ikkagi seda, et see menetlushuvi ei ole nii suur. Et eks seal olegi iga kaasuses see detail, mis lõpuks määravaks muutub. Aga ega see ei vabanda seda osa, et me võiksime selle kõige käigus siis selle ohvri suhtes hästi positiivsed ja teda toetavad olla. Aga mida see tähendab, et jõutakse kokkuleppele, et ohver võtab oma asja tagasi, et teine pool tunnistab midagi, aga mitte just sedagi. Mida see üldse nagu tähendab? No see tähendab ka seda, et tegelikult seda menetlust kui sellist ei peeta seal kohtus, vaid prokuratuur ja siis süüdistatav jõuavad kokkuleppele. See karistus küll tuleb, eks, aga see karistus tuleb nähtavasti siis ju väiksem, kui võib-olla keegi oleks eeldanud ja seal ka see, et kas noh see nii-öelda, kas see inimene tajub seda, et see õigus ja õiglus on saavutatud alati, eks. Aga ma arvan, et võib-olla see isegi ei ole kõige suurem probleem, et probleem võib-olla äkki on siis ikkagi selle oportuniteedi kohaldamises, et siis selles, et ikkagi otsustatakse üldse mitte seda protsessi edasi jätkata. Kokkuleppe puhul ikkagi on mõlemal poolel siis selge arusaam, et sündmus nagu toimus, küsimus on karistuse määras ja see on selles mõttes veel hea olukord, et nüüd kui sa lähed edasi mingite muude asjadega samas tsiviilkohtus, siis sul on ikkagi see nii-öelda paber olemas. No jah, sul on paber olemas, sul on süüdimõistev otsus, eks. Aga oportuniteet, mida seal on see, et see asi lõpetatakse ära või see asi lõpetatakse eelmenetluse käigus juba ära, sest leitakse, et seal ei ole piisavalt alust, et ikkagi seda inimest nagu üldse süüdistada. Ja see tegelikult on väga tihti lähisuhtevägivalla juhtumitel, kus on sõna vastu situatsioon. Et kui need tõendid ei olegi, et uuritakse küll, aga tõendeid ei leita. Ja siis ju tegelikult ei saagi selle süüdistusega edasi minna. Aga mismoodi see siis, kuidas see siis on? Et kas kohtunik vahel tunneb ka, et sa ju näed, et see ohver tegelikult, me teame, et ohvri käitumine ongi selline, et ta ei väärtusta ennast eriti, tal on olnud üleüldse väga raske püsti tõusta ja öelda, ma olen ohver. Ja nüüd loomulikult sellel teisel poolel on hästi lihtne pakkuda seda oportuniteeti, eks ju. Ta on nagu tugevam pool, ta on allutanud seda teist inimest selles suhtes pikka aega.
ja kui inimene nagunii ei usu, et teda keegi eriti nagu usub, et kas kohtunik vahest nagu näeb ka, et see ei pruugi olla see oportuniteet tegelikult õige lahendus, kuigi see sinna poole kisub? Ei, see on ikka pigem nagu see, et siis ei ole üldse tõendeid üldsegi olemas ja siin on nüüd see koht, kus ma natuke nagu ei taha sõna võtta, sest kriminaalmenetluse ja eeluurimise faas on kindlasti see osa, millest ma nii detailselt ei tea. Et see, kuidas nagu prokuratuuril on ju ikkagi väga kindlad veendumused, kuidas need lähisuhtevägivalla juhtumeid uurivad ja millised nende nagu need punased jooned on, kus nad ohvri kaitseks nagu nii-öelda kuhugi taanduse ei tee. Et see on see maailm, millesse mina iga päev ei sekku. Ehk et need asjad, mis ikkagi kohtusse jõuavad need on prokuratuur on ikkagi, aga kas prokuratuur siis võib teha selle ettepaneku, et lõpetame selle asja oportuniteediga, eks ole, et nemad on need, kes ütlevad, et me ei saa nagu vettpidavat paketti siit kokku. Aga mis need juhtumid on, et see ei ole ju nii, keegi ei jõua ju kohtusse niimoodi, et üldse pole peksa saanud või muidugi on vaimse ja majandusliku vägivalla kaasused, aga ma arvan, et neid üritataksegi lahendada pigem tsiviilkohtumenetluses kui kriminaalkohtumenetluses. See, mis need juhtumid on väga erinevad, et lõppkokkuvõttes see füüsiline vägivald on vähemalt sedapidi tõendatav, et see juhtum asjaolud võivad olla keeruliselt tõendada, aga vähemalt sul on mingi sinikas või mingisugune vigastus on olemas, aga see, kui keegi on sind terroriseerinud aastast aastasse ja jätnud sulle ikkagi väga suure kahju, hingelise kahju, siis seda ju ei pane kuskile näppu peale. Aga me ju teame, et ka füüsilise vigastuse olemasolu korral tihtipeale kohus ei jõua tegelikult sellele süüdimõistvale otsusele. No vot, seal ongi see, et eks me ikkagi hindame tõendeid, hindame seda tõendamiskoormist, mis on sellel juhtumil ikkagi väga kõrge riigi poolt. Et see nagu kriminaalõigus selles osas on ikkagi, riik peab olema ikkagi väga-väga veendunud, et inimene on seda selle teo toime pannud selleks, et ta süüdi mõista. Ühesõnaga, kui keegi on läinud arsti juurde, politseisse ja arsti juurde ja väitnud, et ta sai nagu peksa oma mehe käest ja nüüd see mees tuleb, ütleb, et minu käest ta küll peksa ei saanud, mina ei tea, kust ta sai, et suhtleb siin igasugustega ja üleüldse ongi kehvad elukommetega nagu on ju, et siis peab nüüd olema võimalik ära tõestada, et ikkagi see mees seda nagu tegi, eks ju. Aga kui seal ei ole selles mõttes DNA ei tööta, oma abikaasa DNA-d leiab iga inimese, pealtnägijaid ei ole, et kuidas siis seda siis ei saagi? No ei, aga tegelikult ju ikkagi küsitletakse naabreid näiteks, et kui seal on kogu aeg on konflikt, kogu aeg keegi karjub, kogu aeg on kuulda, et enamasti on naine see, kes ju ikkagi neid vigastusi saab, et naine palub appi, naine ongi äkki abi küsinud naabrite käest. Naine on helistanud politseisse, et teda on sel ja sel hetkel, talle on viga tehtud. Et kõik need tõendid lähevad ka arvesse, et me ikkagi ei piirdu seal ainult sellega, et mees ütleb, et ma pole teinud ja siis rohkem uurimist ei toimu. Aga tegelikult on ju tihtipeale ka need kaasused, kus ütleme, see vägivald küll on olemas, aga see tegelik probleem on pigem just see psühholoogiline, see allutamine, see pikaajaline selline vägivaldne käitumine. Et kuidas tagada nagu nendele inimestele see, et nad kohtus julgevad, suudavad ja teavad, et nad on nagu väärt seda õiget kohtupidamist, et nad ei pea oma ütlusi tagasi võtma, sest neid usutakse ja kuidas kas kohus peab kuidagi siin olema teadlik, treenitud, koolitatud, lihtsalt inimlikust empaatiast ilmselt ei viisa sellise olukorra lahendamiseks. See on ikkagi ka mingisugune teatud vaimne checklist, mis oma peas peab olemas olema, et seda olukorda lahendada. Ja võib-olla see isiklikust vaimsest võimekusest jääb ka sedapidi väheks, et siis tulevad need oma hoiakud mängu, mida me ju siin võiksime siis natuke endale hoida. Et kui me võtame nüüd, mis on meie siis juurmure võib-olla ongi see, et meil on ebaühtlane teadmine sellest valdkonnast ja meil võib-olla peaksime natuke rohkem tegelema meie koolitamisega ja ka nii-öelda
ühtse lähenemise juurutamisega. Et kui näiteks Suurbritannias on juhendmaterjal kohtutele, kuidas käsitleda lähisuhtevägivalla küsimusi, siis äkki võiks ka meie selles suunas mõelda. Et see nähtavasti ei ole see, et me homme teeme selle, aga üks samm äkki hakkaksime sinna poole liikuma. Et just ka see, et ohvril oleks ka nagu see julgus loota, et me käsitleme neid küsimusi vähemalt mingilgi moel ühtemoodi, sest meil on sarnane teadmine. Mida siis teha, et ütleme, et vägivalla ohvrid pigem tunneksid, kui ei tunneks, et nad said kohtust abi ja kuidas maandada seda, kui nüüd paratamatult tõendid ei võimalda saada kohtust abi, kuidas seda olukorda siis maandada, et inimene ikkagi ei jääks nagu ilma toe ja abita, et ta saaks ikkagi kuskil keegi teine, ma ei tea, kas kohtunik tohib öelda niimoodi nagu sellele, kes siis nüüd kohtus saab selle otsuse, et mingit vägivalda kohtuotsusega justkui ole toimunud. Kas kohtunik ütleb talle, et ma 95% usun sind, et see niimoodi oli, aga see 5%, mida mul on vaja süüdimõistva otsuse tegemiseks, on minul puudu. Aga nagu ma sulle juba ütlesin, 95% on päris kõrge tõenäosus. Ja veel enamgi, et ütleme, et kui kohtunik, kui ta võib seda nagu öelda, kas kuidagi on võimalik seda mingisugusel protseduuriga fikseerida, et see natuke ei puudu, et sellele inimesele tekiks mingisugune tugi, toe saamise või abi saamise õigus ikkagi. No, jah, aga süüdimõistev otsus meil on ikkagi kas süüdi või mitte süüdi. Et seal aga selles osas ma arvan, et siin võib-olla ei olegi see kohus ainuke nagu koht, kust nii-öelda abi saada, vaid tegelikult see toetav, see sama ohvriabi, see sama ka ühiskondlik mõistmine. Ma arvan, et alustame nagu sellest, et me kõik tegelikult mõistame kollektiivselt hukka selle. Et ma arvan, et me ei ole isegi sinnamaani jõudnud täna. Et selles osas kohus on nagu natuke teine asi veel siin. Et me ei peaks ainult nagu lootma, et nüüd kohtuotsus, ja siis on nüüd kõik mured lahendatud. Et kohtul on ikkagi oma tõendamiskoormise kontroll ja oma protseduurika ja kuigi selle kõige käigus me peaksime olema hästi nagu ohvrit arvestav ja hoiduma igati taas ohvristamisest, siis see otsus on ikkagi vastavalt nii, nagu see seadus ütleb. Aga sinna kõrvale peaks tulema siis see nii-öelda pehme maandumine. Et olenemata sellest otsusest ikkagi me nagu selle tegevuse kui sellise mõistame ühiskondlikult hukka. Arusaadav, et kohus ei saa üksinda kogu probleemi ära lahendada. Aga eks me muidugi oleme ka rääkinud sellest, et lahendus koosneb tükkidest ja need tükid võivad iga kord erineda. Ka Lenne jõudis lõpuks tegelikult kohtusse, aga hoopis teise vaidlusega. Kohtusse jõudsime üks 4 aastat hiljem, sest ma ütlen, et siit, kui ma hakkasin ronima sealt mööda puud ja sealt sohust siis välja tulema, ega see ressurss ei taastu nagu niimoodi momendist. Jõud eluraskustega või need ei olegi ju eluraskused, need on täiesti tavaprotseduurid, mis tunduvad sellel hetkel jupedad eluraskused toime tulla, et taastuvad aegamisi. Ja minul läks selleks 4 aastat aega, et taastuda selleks, et leida endas jõud, küsida oma lapsele elatisraha. Aga siis sa nõudsid lahutust ja siis elatisraha? Lahutuse ma sain enne, et lahutusega oli ka tagantjärgi, ma ütlen, et see lugu tundub juba mulle natuke isegi humorikas, et ma tollel hetkel, kui ma ikkagi selle lahutuse ju sain, töötasin veel politseis ja kui mulle üks hommik tuli sõnum, et olgu, ma olen nõus sulle lahutuse andma, siis minul oli peas ainult üks mõte, ma olin tööl tollel hetkel ja küsisin, saatsin vastu, et kas kohe saab. Kas kohe saab, et ma olen nõus kohe tulema ja kas sulle kohe sobib. Ja tuli vastus, et jah, sobib. Ma ütlesin oma baarimehele, kellega ma olin patrullis, ütlesin, et kas me võiksime korra õnnepalees või mitte õnnepalees. Tollel hetkel oli see Pärnu maavalitsus, kus sai lahutus sisse anda, et kas me võiksime seal korra ära käia. Et mul on vaja lahutus sisse anda. Ja ta ei saanud aru ka, nagu ma ütlesin,
mingil määral rõõmsa näoga, teadis tegelikult, milles oli olukord ja millises situatsioonis ma olin, aga tervet lugu ju ei teadnud keegi ja ega ei teadnud temagi. Aga midagi ta teadis ja ütles, et jah, aga ühel tingimusel, et luba mulle, et sa ei lähe minu vaateväljast välja, et kui sa kohtud teise osapoolega, et sa oled nii, et ma kogu aeg näen sind. Mis oli väga armas, sellepärast, et see tekitab siukse turvatunde ikkagi, aga naljakas moment oli selle juures see, kui ma jõudsin kohale, siis minu jaoks oli ju eesmärk saada nüüd lahutus ja ma ei suutnud enam isegi läbi mõelda, mis mul selle jaoks vaja on. Ja kohale jõudis tule välja, et mul polnud isegi isikut tõendat dokumenti kaasas. Nii. Ja teie hea plaan, sina jooksed, paariline katab, et see kõik muidu plaan oli paigas ja isegi teine osapool oli kohal ja siis selgub, et isikut tõendat dokumenti ei ole. Aga ma olin vormis ja oli mul töötõend kaasas ja võib-olla veel mõni dokument, mis võis mingi juhiluba või tõendada. Ja see ametnik ütleski, et olgu, et ma näen, et sa oled vormis, sul on nimi siin, sul on töötõend kaasas, ma usaldan seda, kes sa oled, aga kuna lahutuses on nii, et annad esimese allkirja ja teise pead 6 pärast uuesti andma, et see ka jõustuks, et kui sa tuled teist allkirja andma, siis võta palun isikut dokument ka kaasa, et ära tule siis ainult vormis. Ja see oli see, kus ma lõpuks tegelikult sain lahutuse, aga kus tuli järsku see vabanemine, et jah, ma annan, ma ei tea, see toimus päeva pealt, mina ei tea, mis teise poole peas nagu toimub ja kus tema siis jõudis see on nende järeldusteni, et ma enam me ei jaura, vaid lahutame siis ära. Ja see polegi oluline. Ja see ei olegi oluline, aga see lugu mulle ikka vahest meenub, kuidas ma siis lahutamas käisin. Ühe väga suure tööandjaga oleme täna juba rääkinud. Räägime ühega veel, aga sootuks teistsugusega. President Kaljulaidi fond korraldas hiljuti rea kohtumisi Eesti ettevõtete personalijuhtidega, et otsida ühiselt võimalusi, kuidas tööandja saaks Eestis panustada lähisuhtevägivalla vähendamisse. Mõte on lihtne. Eestis käib tööl 600 000 inimest ja nende hulgas on paratamatult väga suur hulk inimesi, kes kannatavad lähisuhtevägivalla all. On ju loogiline, et kui töökohas oleks kolleegidel oskused ja julgus pakkuda abi, siis oleks sellest kindlasti väga palju kasu. Ka president Kaljulaidi fond tahtis asja natuke rohkem selgust saada, nii et viisime novembris koos Kantar Emoriga läbi lühiküsitluse. Muu hulgas leidsime, et 58% küsitlusele vastanutest peab oluliseks või väga oluliseks, et tema tööandja pööraks lähisuhtevägivalla ohvrite toetamisele tähelepanu ning rakendaks meetmeid, mis toetaksid ohvrit vägivallaringist pääsemisel. Hea oli kuulda, et osad ettevõtted olid seda juba ise taibanud. Maxima personalijuht Lea Kimber rääkis meile näiteks, et neil on ettevõttes vihjetelefon, kuhu võib ka anonüümselt teada anda, et kellelgi on probleem. Sellel on muidugi suur mõju, sest ka Maximas töötab ligi 4000 inimest. Kuna poed on teatud mõttes nagu väiksemad sellised kommuunid, mõnes mõttes nagu kohati isegi perekonnad, et vahel on poe töötajaid 15, suuremates poodides 100 ringis, siis paratamatult kaupluse juhataja on kursis rohkem või vähem kõigi töötajate eraeluga. Ja iga töökäsi iga töökäte paar on poes väga oluline, seega kaupluse juhataja kindlasti lahendab täna neid probleeme. Me lihtsalt kontoris ilmselt ei tea kõigist neist ja kõik ei peagi meieni jõudma. Aga poes kindlasti on tarvis lahendada igasuguseid probleeme, et krediidiprobleeme, lähisuhtevägivalla probleeme, mida iganes poes ette tuleb nendel poetöötajatel. Ja kontoris me ei ole tõepoolest puutunud selle teemaga väga kokku, aga selge see, et sellise suure hulga inimeste juures statistiliselt peaks olema inimesi, töötajaid, kes sellega ühel või teisel eluetapil on kokku puutunud. Ja eks me oleme kokku puutunud ka nüüd selliste teemadega, et justkui nagu vägivalda võib-olla otseselt ei ole, aga me näeme selgelt, et teatud töötajate peremudel on selline, mis selgelt kahjustab nende lapsi ja selle peale ma olen hakanud viimastel päevadel rohkem mõtlema, et otsest vägivalda pole, aga selline ainete tarbimine ja laste jaoks on igal juhul lähisuhte vägivald mingis mõttes. Et võt selles suhtes ma ei ole kindel, kui aktiivselt väikesed kogukonnad suudavad reageerida ja kui kiiresti,
et kui sellisest olukorrast nagu märku anda, et eile seisingi dilemma ees, et kas pöörduda, kuhu pöörduda ja mis siis ette võetakse, mida mina tööandjana teha saaks, kui ma tean, et selline olukord on selles peres. Jõudsid mingisugusele järeldusele? Ma jõudsin järeldusele, et ma pean võtma ühendust, kuna tegemist on, ütleme, mitte alati kõige adekvaatsema pereliikmetega täiskasvanute poolt, siis laste huvides ma pean pöörduma sotsiaalametisse, selle konkreetse kogukonna sotsiaalametisse uurima, kas nad on teadlikud sellest olukorrast ja kui on, et kas meie saame kuidagi aidata või tegutsevad nad juba ise edasi. Kusjuures see on väga õige tähelepanek, et vägivald on ka laste vastu kindlasti ka see, kui neid koheldakse halvasti, vanemad on ainete mõju all, siis ei tea tegelikult mitte keegi ja nad ka ise ei tea, kuidas nad on oma lapsi kohelnud sellel ajal, et see kindlasti on ka vägivaldne suhe ja see on ka perekonda puudutav vägivald loomulikult. Nii et jah. Eestis ei ole eriti palju teatavasti selliseid ettevõtteid, millel oleks niisugune mastaap mitmes mõttes, eks ole, et üks osa on ainult need töötajad, teine osa on, kui palju teeb inimestega igapäevaselt kokku puututa. Sa ütlesid, et sa oled seda meelt, et tõsta teadlikkust, eks ole, aga millest? Kust sa seda, mis materjaliga sa kasutada saad või mis infot? Pead sa selle ise välja mõtlema? No kindlasti on seda infot maailmas olemas, et ma just, et ma pean päris jalgratast leiutama, küll aga on vaja see info kokku koguda ja meie töötajatele nagu arusaadavaks teha. Meil on pidevalt infotunnid, meil on koolitused nendele samale mentoritele, kaupluste juhatajatele, et need on need kohad, kus me saame ütleme enda töötajate teadlikkust tõsta selles valdkonnas. Kontor samamoodi muidugi. Et üks hästi lihtne võte matematis, mida ju kasutataksegi mujal maailmas päris palju, on naiste WC-d, nii kummaline kui see ka ei ole. Naiste WC kuubikute siseküljel võib täitsa vabalt olla ükskõik kas sa tead või sa ei tea, et sul on nagu seal kuskil asutuses see probleem, aga kokku korjatud see info, mis meil siin Eestis on ju SKA-kontaktid, ohvriabinumbrid, naiste tugikeskuste, ütleme vähemalt mõned staarid, numbrid, pildid juures on tegelikult sellise asja vist saaks päris kohe teha, kui tahta. Ja sellise asja saaks kiiresti teha. Tualettruume meil on poodides nii klientidele kui oma töötajatele ja meil on oma töötajatele on sellised ekraanid, ütleme, kus me infot edastame, et ka seal võib panna jooksma sellise info, et seal me saame infot vahetada, ta on selles mõttes passiivne info, et vaheldub kogu aeg ja kontori poolt saame mõjutada, mida me selle näitame, et selles suhtes need kanalid on väga, väga sellised tänuväärsid ja neid loetakse. Kuna meil kõigis poodides on tasuta lõuna töötajatele, siis nad istuvad ja veedavad need ekraanidega päris palju aega söögiruumis, vesteldes omavahel ja sealt saab kindlasti teavitustööd teha. Ja lisaks siis need infotunnid, mida me teeme pidevalt kaupluste juhatajatega ja kontoritöötajatega. Ja vägivald ei ole alati muidugi ju nagu füüsiline ja siis on sellega muidugi keeruline, et see nõuab nüüd juba suuremat traumateadlikkust, et juhataja märkab, et keegi nagu käitub teisiti, kui ta on nagu teinud vanasti. Et kuidas nagu jõuda selleni, et nad ka sellisel juhul teaksid kahtlustada, et see võib olla midagi sellist, kui inimene tõmbub endasse, ma ei tea, ei tule juba 2 aastat järjest jõulupeole, midagi sellist, eks ole, et nagu kuidagi on muutunud. Et ka siis tasub tegelikult alati kahtlustada seda, et kodus on midagi päriselt nagu halvasti. See võib olla ka muidugi mõni teine asi kui vägivalla olukord, aga see vaimne vägivald tegelikult ei ole üldsegi haruldane ja temaga on see, tegelikult ongi ainus viis nagu toime tulla, seal ei ole nii, et lähme kohtusse, see on palju keerulisem, on ju. Et ja üleüldse, et kohtunik Liina Laaber ütles ka või me jõudsime koos lõpuks sellele järeldusele, et kohtust saab õiguse, aga kohus ei tee sind ju terveks, kohus ei lahenda seda olukorda ära, kohus ei tee sul iga päev tööle minemist kergemaks uuesti. Et selle kõigega sa pead ikkagi ise toime tulema ja selles mõttes nagu toetav töökollektiiv võiks olla, teadlikult toetav töökollektiiv võiks olla üsna oluline. Ja ma arvan, see saab alguse ka organisatsiooni kultuurist, et kuivõrd avatult selles kultuuris tegelikult ollakse harjunud rääkima nendest probleemidest, kuivõrd turvalisena töötajad ennast tunnevad, et me oleme ka viimase 2 aasta jooksul juurutanud just sellist avatud kultuuri, kus võidakse kõigest nagu rääkida, kus ei ole
ütleme, kõik on nagu võrdsed, ei ole hierarhiat, pigem julgetakse olla haavatavad, julgetakse rääkida ka öelda, et ma ei tea või ma ei oska. Et ma arvan, et see on kahe viimase aasta jooksul jõuliselt edenenud tegelikult. Ja nii kontori kui poodide poole pealt, et inimesed on hakanud julgemalt oma muredest ka rääkima. Ja kui küsida, pöörata tähelepanu erinevatele veidratele või harjumusest teistsugustele käitumisviisidele, siis ikkagi jagatakse. Et enam ei salata, et mul on kõik korras ja et ma ei taha rääkida, aga et mul on kõik alati hästi olnud ja ikkagi jagatakse enda muresid. Ja kaupluse juhataja muidugi on võtmepositsioonil siin, et eriti kaugemates kohtades. Kui keeruline seda teemat on tõstatada oma ülemustega, nagu veel kõrgematega? Ma ei mõtle tingimata selles kontekstis, et ülemus on kuidagi karm või ohtlik tegelane, vaid lihtsalt, et teema on keeruline. Ja me oleme selle peale nagu mõelnud ka päris palju, et meil oli sellised 2 arutelugruppi, kus me otsisime neid sekkumispunkte, mis oleks nagu materiaalselt jõukohane ja annaks kiire nagu mõju ja siis minu meelest on ettevõtete tippjuhid on nagu ideaalne koht sekkuda, sest neid on Eestis ju suhteliselt vähe, suurte ettevõtete tippjuhte ja kujuta ette, kui me saame nagu mingi 10-20 sellist inimest nagu meiega kaasa rääkima seda, et see ongi normaalne, et me tegeleme nende asjadega ja et kõikides töökollektiivides seda probleemi nagu on, siis minu suureks üllatuseks valdkonna spetsialistid ise pidasid seda tehtamatuks. Et meil oli vaja seal ära märkida, mis on nagu tehtav ka ja ma panin kõik oma täpid sinna, sest et teised ei olnud pidanud seda nagu tehtavaks ja nagu rääkisime pärast üle ka ja oligi nii, et inimesed arvasid, et tippjuht on see selline kalkolevus kõrge ja et teda võib-olla lihtsalt nagu sellised teemad ei kõneta ja ma arvan, see võib-olla tuleb sellest, et meie tippjuhid alati ei ole olnud ka üleüldse soolise võrdõiguslikkuse küsimuses, et need inimesed tihti on natuke samad, kes nende asjadega tegelevad. Et ma nagu, kuidas teil see võiks nagu välja näha, et kas teil siin on niimoodi, et juhid tulevad ka kaasa, et kui on vajagi selle teemaga kõneleda, tegeleda või saavadki nad nagu, ühel hetkel tekib see sama hirm, mis on põhjendatud, et kui just meie ja ainult meie, siis seostatakse seda jälle, eks ole, jaekaubandus, väiksed palgad, hädaorg ja meie hädaorus kujutage ette saavad inimesed veel ka kodus peksa. Et kuidas see nagu tundub, et kas oleks mõistlik minna ja proovida ka tippjuhtkonnaga rääkida? Ma arvan küll, minu 5 aasta jooksul Maximas ma ei ole kohanud sellist tippjuhti, et olen kokku puutunud mitmetega, keda ei puudutaks see teema. Ja alati on oldud väga avatud kõigele, mis puudutab töötajaid, et kuidagi see jaekaubandus võib-olla on selline inimeste kesksem äri, et kuna meil on palju kliente, palju töötajaid, et siis ka meesjuhid tihti on hästi sellised inimesed ja avatud ka sellistele pehmematele teemadele. Ja ma ei ütle, et see nüüd pehme teema on, aga ikkagi selline inimeste teema, numbritest erinev. Et see on olnud pikalt erinevad, inimeste teemad on olnud pikalt tegelikult meie laual. Ja viimaste aastate jooksul on muutunud nagu ettevõtte palju avatumaks selles osas. Ja muidugi me teame teineteisest palju, me räägime sellistel teemadel ka juhtkonnas, et ma ei usu, et see nüüd oleks suur, et tippjuht ei tuleks selle teemaga kaasa, kindlasti tuleb. Meie tippjuht praegu on muidugi naine, noor naine, ema, et ka meil siin üles kasvanud on ta öelda, üle 12 aasta meil ettevõttes olnud, et jaekaubanduse muresid ja rõõme hästi tundev. Ma arvan, et jaekaubanduse tippjuhid pigem tulevad kaasa sellega, mitte ainult Maximas, vaid ka teistes. Aga aitäh, Lea, selle vestluse eest ja ma loodan, et pärast seda LSV konverentsi sellel aastal, mille president Kaljulaidi fond korraldab, et sealt äkki hakkavad mingisugused niidiotsad meie ettevõtjatele hargnema, kus nad saavad ka seda metoodikat, sest et nagu me alustasime, et ei ole mõtet öelda, et me tegeleme, kui me tegelikult ei suuda abi pakkuda, sest kui siis inimene selle vaikimise müüri sellest üle astub ja ta siis jääb hätta, siis me oleme tegelikult halvemas kohas kui enne. Täpselt. Ja mis lennest sai? Kui ma jõudsin Margo juurde, siis Margo ütles, et joonistame, lõi tapeedi rullis lahti ja siin on puu. Jutt käib Pärnu naiste tugikeskuse juht Margo Orupõlust.
ja joonista nüüd ennast siia puu peale, et kus sa täna oled. Ja siis see kogu selle teekond, mis me siin käime, vaatame, kuhu me jõuame. Ja no ütlesid, juurtesse ei tohi panna. Okei. Ja no mina ütlesin, juurtesse ei tohi, siis ma olen siin täpselt siin maapinna peal, aga tegelikult ma tunnen ennast, et ma olen siin juurtes. Ja kui me Margoga järjest käisime, muidugi ma hakkasin järjest tõusma siin puu peal ja noh, tänaseks ma lehvin siin latvades mõnusalt ja tunnen ennast väga hästi. Tegelikult, aga noh, see puu ja see konn ja see soo ja need on kõik väga, väga ilusad piltlikud näited selle jaoks, kus see inimene tollel hetkel võib olla ja kuidas üks traumateadlik kohtlemine võib ta sealt tegelikult välja aidata ka ilma psühholoogi abita, sest mulle peegeldati minu mõtteid, ma sain ise tegelikult ei olegi nii raske, et see, mida ma olin endale tohutu raskusena ette kujutanud, oli lihtsalt lahti mõtestamata hirm. Ja kui mulle aidati see hirm lahti mõtestada, siis sealt edasi oli juba palju lihtsam edasi minna. Aga siis kuidagi sa jõudsid siin ohvriabisse tööle? Kui ma sain aru ja olin nii-öelda siin mööda puud, mida me Margoga joonistasime, hakanud üles ronima, ma olin analüüsinud läbi oma miks nii juhtus või kuidas juhtus ja ma sain aru, et ma olen juba, täna mu ressurss on juba üsna hea ja sellel maal ma mõistsin, et abi on olemas ja mina sain abi ja selleks, et abini jõuda, oli mu tee üsna konarlik. Ja ma tundsin, et ma tahaks ka olla nendel inimestel abiks, kes sellel konarlikul teel on, et nad jõuaks sinna abini ja nad jõuaks sinna ressursi taastumiseni, kus olen mina siis täna. Ja siis ma hakkasin ise otsima neid võimalusi, kus ma saan panustada. Ja ma jõudsin sellise toreda asjani Sotsiaalkindlustusametis nagu Marak vabatahtlik. Ja kandideerisin sinna. Ja pean ausalt ütlema, et mul pole elus nii hullu töövestlust olnud kui seal, kuigi ma lihtsalt kandideerisin vabatahtlikuks, aga see oli minu elu kõige raskem töövestlus, mis mul on olnud. Ja ma mõistan seda tegelikult täielikult, sest tahtsid aru saada, et see ei ole mingi klatšimoor, kes tahab ligipääseda keerulistele ja põnevatele asjadele. Just, et tegelikult need inimesed, kelle me lubame traumeeritud inimestega tööd tegema, peavad olema ikkagi üsna traumateadlikud ja teadlikud inimesed ja ma täiesti ütlen, et väga õigustatud ja väga äge töövestlus oli tegelikult. Aga sul paberit ei olnud näidata, et sa oled läbinud mingisuguseid kursusi, sul oli SKA oli ka pooleli jäänud siis Sisekaitseakadeemia? Ei, mul sellel hetkel ei olnud ja siis ma saingi aru, et kui ma käisin ükskord SKA-s ekskursioonil nii-öelda koos Pärnu naiste tugikeskusega. Ehk siis Sotsiaalkindlustusametis. See on nii naljakas, need on ühesugused lühendid. Jaa, on. Kusjuures SKA on kogu aeg mu elus. Ja käisin seal ekskursioonil koos naiste tugikeskusega ja siis ma vaatasin, et vau, issand, see on nii äge koht. Et see on see, kus ma ilmselt saaksin tegelikult enda mõtteid ja panust kõige paremini ohvriteni edastada. Ja siis mu peas hakkaski keerlema mõte, et kuidas nüüd sinna tööle saada. Läksin Tallinna Ülikooli sotsiaaltööd õppima ja vahepeal muidugi praktikaga tulin tagasi korraks Sotsiaalkindlustusametisse, palusin, et Maraki just nimelt saaksin, et seal natukene juba oma teadlikkust suurendada ja aru saada, mis see siis täpselt on ja tegelikult läbi selle juba mulle tehti tööpakkumine sealt, sest siis toimus kahjuks sõda hakkas ja Sotsiaalkindlustusamet jäi hästi kiirelt pidi värbama inimesi, et ikkagi saaks inimestele ju tuge pakkuda, sest mis juhtus sõjaga oli ju tohutu hulk abivajajaid. Et keeleoskus luges sellel hetkel natuke rohkem kui kvalifikatsioon. Et ja ka... Ja sa olid ju sotsiaaltööd õppimas. Ja ma olin õppimas ülikoolis juba seda tollel hetkel teisel kursusel. Ja kolmandal kursus... Ja siis ma juba läksingi Sotsiaalkindlustusametisse tööle ja siis esialgu psühhosotsiaalse kriisinõustajana või koordinaatorina, et kuidas siis pakkuda ukrainlastele selles kriisis abi. Ja kui ma nägin sisekuulutust, et ohvriabi põhiteenuse juht oli meil üleval, siis ma
mõtlesin hästi pikalt ja kaalusin, et kas kandideerida või mitte, sest ma nägin sellest tohutut vastutust tegelikult, sest tean, kui oluline on, et see ohvrite teekond oleks hästi turvaline ja hästi kaitstud ja hästi läbimõeldud ja mõtlesin, et kas ma ikkagi vean välja. Ja pärast sükest eneseanalüüsi sain aru, et vean ja tulen toime ja minus on see jõudressurss ja teadmine ja oskused ka olemas ja otsustasin kandideerida. Ja ma sain selle koha omale. Ja täna, kus ma siis olen selles ametis olnud nüüd 3. kuud, ma võingi öelda, et olen siis ohvriabi põhiteenuse juht ja kõik need ohvriabi töötajad, kes siis on üle Eesti nendes politseijaoskondades, osutavadki nii-öelda minu teenust. Siis olengi nagu natuke jõudnud koju, tundub, et see on, näen, et see on üks koht, kus ma saan panustada ja saan luua ja aidata luua sellele ohvrile seda turvalisemat teekonda. Aga mis see tähendab ohvriabi põhiteenus? Vaata, kui ma nüüd olen see, kes otsib seda rada, on ju, siis keegi ütleb mulle ohvriabi põhiteenus, et see on nii kantseliitlik juba, ma täitsa kardaksin juba natuke. Ja see ohvriabi põhiteenus lihtsustatult ongi täpselt see teenus, mida ohvriabi töötajad seal politseijaoskondades osutavad. Lähevad sinna juurde ja on toeks. Ehk siis ongi psühhosotsiaalne nõustamine, juhtumikorralduslik töö ja ongi sisuliselt üsna sarnane või sisult ka sama, mida Margo siis minuga tegi. Ohvri isiklik tugiisik selle kadalipu läbimiseks, et väljuda sellest raskest olukorrast siis. Et aidata üles leida seda sisemist ressurssi, et olla toeks ja aidata eesmärke seada, aidata aru saada, kus maal on ja tegelikult selleks ohvriabi töötaja ju ongi. Et see abi sellele ohvrile selles kõige raskemas momendis, kus ta tunneb, et polegi ressurssi enam. Sellest sügisest on president Kaljulaidi fondis tööl esimene lähisuhtevägivalla ennetuse valdkonna juht Hanna-Liisa Uusmaa. Hanna-Liisal on teema vedamisel pikk kogemus. Valdkonna inimesed teavad tema panust väga hästi. Muu hulgas aitas ta Eestis juurutada niinimetatud Marak-mudeli, mille abil lahendatakse süstemaatiliselt kõrge riskiga lähisuhtevägivalla juhtumeid. Küsisin Hanna-Liisa käest kõige laiema ja keerulisema küsimuse, mida ma oskasin. Mis on see üks asi, mida me kindlalt parandama peaksime ja mida me parandada ka saame? See ilmselge konstruktiivne muutus seisneb minu arvates traumateadlikkuses. Kõikide nende ohvrit abistavate ametkondade ja spetsialistide traumateadlikkuses. Ja selles on ilmselt arenguruum. Et ma usun sellesse, et traumateadlik kohtusüsteem on võimeline õigust kohaldama paremini ja meil kaob võib-olla või vähemalt väheneb konflikt või nii terav konflikt selle õiguse ja õigluse küsimuse vaates. Traumateadlik politseisüsteem ja veelgi traumateadlikum ohvriabisüsteem ja kõik muud uksed, kus ohver sisse astuda võib. Ma usun, et see on midagi, mis viiks selle parema argipäeva suunas. Ja. Kas see tähendab, et me peame tuhandeid inimesi koolitama ja kes neid koolitaks? Ma kujutan ette, et see võiks olla iseenesest mõistetav kvalifikatsiooni osa, ja, kui sa töötad ametis, sellises ametis, kus sa potentsiaalselt või praktiliselt puutud niivõrd keerulises ja spetsiifilises valdkonnas abi vajavate inimestega kokku igapäevaselt. Millegi pärast oleme me suutnud ühiskonnas luua ühiskonna üles teadmist eneseabist, et küllap selline traumateadlikkuse ABC on ka midagi sellist, mida on täiesti võimalik teostada ja selliste strateegiliste ametkondade puhul nagu ohvriabi, politsei, prokuratuur, kohus, lastekaitse, kohalik omavalitsus sellest ABC-st ikkagi pisut ka edasi liikuda. Ühe asja peame veel ära õiendama. Me oleme siin podcastis ka varem rääkinud keerulistest probleemidest, aga alati oleme jõudnud ka mingi tähelepanekuni, mis viitab, et kõik ei ole halvasti. Lenne juba seda lootust andis. Aga proovime ise ka. Tegelikult me kipume ennast võib-olla võrdlema Põhjamaade ja Suurbritanniaga.
aga kui ma kas või mõtlen, mida mulle ütlevad Ukraina inimesed, kui ma räägin lähisuhtevägivallast, siis me ikkagi oleme võib-olla ühe penikoorma saapa sammu astunud teistest riikidest, kes raudse eesriide taga on nagu kiiremini edasi selleks, et meil seda teemat vähemalt ei naeruvääristataks. Me ei ole jõudnud sinnamaani, et seda võitlust iga päev võetaks tõsiselt, see on kindlasti endiselt üks teema, mis kohe jääb tagaplaanile, kui midagi ärevamat ja põnevamat toimub. Me ei suhtu väga tõsiselt sellesse, et meie naiste positsioon ühiskonnas, kuigi kõik käivad tööl, on nõrgem ka palgaturul, aga me vähemasti ei naeruväärista seda probleemi ja see on väga suur asi juba. Aga tase vestlusel on kindlasti tõusnud isegi mitte üldse väga pika aja peale, et kui meil siin vestlustes käis aeg-ajalt läbi 90-ndad, aga see on võib-olla ekstreemne võrdlus, sellepärast et 2017 ütlesid sina oma aastapäevakõnes neid samu asju. Ja siis pidasid inimesed veel võimalikuks seda teemat naeruvääristada. Inimesed, kes peaksid olema tundliku kõrvaga tegelikult ühiskonnas toimuva suhtes ja täna ma arvan, et nad seda ei teeks. Miks see teema toona samas kõlama jäi? Et küll naeruvääristati, aga samas see töötas. No see sai ju töötama pandud, et on see üks kõne, mida kõik siin riigis kuulavad, 24 veebruar. Ja kui midagi selles kõnes on, siis peab selles olema mingisugune taust, mingisugune põhjus. Ja see põhjus, miks ta kõlama jäi, oli see, et tegelikult mulle tundub, et suur hulk ajakirjanikke, kes selle teemaga pisteliselt olid tegelenud, tajusid täpselt samamoodi seda, siis me kõik tajusime, et see teema kuskil on, meil oli mingisugust teadmist, mis oli tekkinud politseis, eks ole, prokuratuuris ja väga paljud inimesed ilmselt ka võrdlesid meid Lääne-Euroopa riikidega, nad said aru, et meil peab see probleem olema. Ja heade inimestena nad tulid kohe kaasa. Mina ütlesin selle välja, prokuratuur ütles oma numbrid, PPA kinnitas ka, et mul on õigus, see on meie ühiskonnas suur probleem, aga üles võimendas selle tegelikult ajakirjandus. Ja siis see, mida mina tegin, oli, ma näitasin meie ühiskonnale peeglit, kellele siis ühiskond näitas keelt, aga ega ühiskond pole ka nüüd nii rumal, et ta ei näinud, et ega siis ju peegel süüdi ei ole. Olles 6 aastat riigivaates selle teemaga tegelenud, siis ja teades neid telgitaguseid ja seda pühendumust, mis on nendel 10 või 100 inimestel, kes seda teemat riigi poolt siis nii-öelda kureerivad, eest veavad ja rakendavad, et ma saaks öelda küll, et see areng, mis viimase, ma ei tea, 10-15 aasta jooksul ohvriabi süsteemis toimunud ja ma ei pea siinkohal silmas ainult ohvriabi kui sellist Sotsiaalkindlustusameti vaates, vaid tegelikult kogu seda süsteemi, politsei, prokuratuur, naiste tugikeskused, kes selle teema üldse tegelikult pilti omal ajal tõid, et on toimunud tohutu areng, et me ilmselt elame ajal, mis on turvalisem kui kunagi varem, aga hoolimata sellest on siin tohutu arenguruum ja seda lähisuhtevägivalda peaks olema oluliselt vähem. Me ei ole siin podcastis seni ühtegi väikest teemat käsitlenud. Ja nagu ikka, siis seekordki jääb lõplik tõde leidmata. Ka lähisuhtevägivallast on vaja veel rohkem rääkida, sest rääkimine inspireerib tegudele. Inspireerib abi otsima ja inspireerib abi võimalusi looma. Õnneks on viimastel aastatel seda ka aina enam tehtud. Ka meie president Kaljulaidi fondis korraldame 5. detsembril juba 2 korda lähisuhtevägivalla lahendamisele pühendatud konverentsi, seekord pealkirjaga Koos tugevamad. Sinna tulevad muidugi valdkonna eksperdid, aga ka suurettevõtete juhid näiteks IKEA-st ja LHV-st. Muidugi on kohal ka siin podcastis esinenud inimesed. Sellist osavõttu on väga hea näha ja viitab, et oleme ühiskonnana ikkagi õigeid samme astunud. Teemast räägitakse ka edaspidi. Näiteks Keiu Virro ja Liis Almäe plaanivad tuleva aasta alguses välja tulla podcasti sarjaga nimega Jagatud ruum, mis räägikski ainult lähisuhtevägivallast ja proovib esile tuua ka häid lahendusi. Meie aga täna rohkem lahendusi ei paku, vaid lõpetame seekord ära. Aitäh kuulamast ja kui teile see podcast ja meie varasemad podcaste osad on meeldinud ja te tahaksite neid veel kuulda, siis olge nii kena ja toetage president Kaljulaidi fondi. Te leiate meie andmed meie kodulehelt ja me teeme neid podcaste teile jätkuvalt seni, kuni te oma poolehoidu meile osutate. Lähiajal meie tegevusi toetades toetad ka Jagatud ruumi podcasti alustamist. Aitäh, et kuulasite presidendi sõna podcasti 4. jagu.
Saate autorid on Kersti Kaljulaid ja Mattias Tammet, saate toimetaja on Indrek Lepik. Aitäh ka saatekülalistele Lenne, Egert, Liina, Lea ja Hanna-Liisa. Saate tunnusmuusika autor on Arvo Pärt ja sisse mängis selle Ivar Ilja. Ilmselge lähenemisnurk, mis oleks Tõsi. Äkki ta läheb Taavi juurde? Ta hakkab seal Siis ta hakkab veel rohkem haukama. Tõsi. Ma toon rihmapõtland enda juurde. Kui tihti antakse intervjuusid niimoodi, et käes on koerarihm?